Strike. Swing completo di Ronald Thomas. Strike di dos. Turcos Pozo Soreina. Pues esaki ta Baseball Doble A Playoff 76. 1 y 2. El lanzamiento para Thomas, mucho alto, mucho afuera. 2 y 2, pareu. Bueno, tin un actividad formal awor den e bullpen di Scorpions. Nan no ke laga e wega aki bai. Esaki pues lo no bai tuma risico e direccion di Scorpions. 2 y 2 pa Ronald Thomas. Un batazo di aire bastante largo de right, de right field ta bai atras, atras, distancia, altura y potencia. ¡Jonrón! ¡Qué palo! Ronald Thomas ta empatá e accion cu un dramatico honron de profundo di right field. Un 4-5 rey atras den Sunset Plaza ya. 4 pa 4. Jeje. Totochi, bo avisa bo, bo perde wey aki, bo ta manda un gran cos. No ta keda. Ronald Thomas a bin ta menasando cu batazonan largo y awe si el a hizo un lanzamento di Mustard, un fastball na altura di su letternan y e deposit'el aya den profundo di right di Sunset Flats. Cuater pa cuater y it's a whole new ball game. Strike e prome lanzamento pa Reginald Daal. Shortstop. Cuater pa cuater. Juan Pablo tin un biento fuerte contra un batazo pa right aki nan. Strike canta. E biento ta soplando di un mas o menos di primera pa left, di right pa left. Ta varia un poco di home pa left pa right pa left. Di tur manera contra di un batazo pa right. Reginald ta conecta un linea di foul cu ta cay dentro di foul ball. E di dos. Di manera pa bisa Gonzalo, basta dia Ronald ta menazando cu e batazo aki. El a dal un par den e serie internacional. Tambe den weganan di playoff. El a saca uno tambe den right pero di foul. El a dal un par den wire y nan el a bin ta dal e bala cu bastante potencia Ronald Thomas. Y awor el a bente afo pa empata e wega. Altisimo el lanzamento, un bola, 1 y 2 pa Reginald Daal. 4 pa 4, Baseball doble A, playoff 76. 20 pa 11. Den bom di séptimo. Chamusker. E lanzamento di derecho, un batazo di aire relativamente fácil ku Chapé Bernal se busca, e short se busca, e shortstop ta bringa hunto ku tur y nan, nan tiene, nan tiene, nan tiene, no Chapé güey, Chapé, che. Chapé Peters, Chapé esa güey. A pasemi ku Rudy la bai kue mami oso Rudy la saca mas tanto, pero finalmente awor si Chapé la que poche vende. E mesa kue. Reginald Dalton with fly de man en segunda base, un out. Wendy Jacoba na bate. Wendy a ta bateando hit pa left field den prome inning. Ponche den cuater y hit pa center. Empuhador di un careda. Di 3-2 Wendy Jacoba cuarto bate. Na momento cu tin tension formal den stadion di Ref aki. Sumamente bon e wega djawe nochi.